Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj mus teb na, peb tuaj mus luaj teb txiv ntxhais na, ces dej loj loj heev na yom, dej loj loj heev ces tam sim no ces peb los nkuam lub phuaj no na, muaj ib txoj hlua xaim nyob saum no na yom. Lawv peb txiv tub no ntej, lawv peb niam tub txiv tub no ntej ces tshuav peb, tshuav peb, tshuav peb pab no na. Tus dej no mas loj tiag, tam sim no ces tshuav peb pab no na. Tam sim no ces tshuav nkawd, tshuav peb rau leej nyob tim no na, kuv ev ib tug me nyuam me aiv thiab yom. Tshuav, me tub koj nyob twj ywm, nyob twj ywm xwb ua zug. Tus dej no mas loj tiag. Txaus ntshai ua koj tsev nws tus tij laug ua npais tuaj lawm. Npais npais me ha. Tub txhob ua zug mas tub. Ob niag hluas nkauj no mas ntshai tshaj plaws. Ntshai os lawm, xyov ib pliag tshuav peb thiab xyov peb yuav ua cas mus li os. No ces lawv twb mus puag tom plawv dej na. Plhaw tab sis tuav cov lag ko xwb mas yom. Me ob nam ko peb ke. Los fuam wb qab mas yom. Niam tij yog tus ev me nyuam. Saib seb lawv pab ntawd mus li cas na. Mus txog tim ntug, pab ntawd dhau lauj. Me mog, me ua ntej mog. Koj nam koj ib tug ua tag ces me moog kiag ntag, ces peb ua qab, los fuam wb ua qab hlo puas yom? Ib ua ntej ib kuj ua ntej yom, wb ua ntej me thaij wb na. Tam sim no ces nkawd ob tug tsis tau lub nkoj lug tim no li na. Sim ces nkawd yawm vauv yawm txiv ua tsis tau lub nkoj lug li ces maj mam tshoj li no xwb na. Ib yam pheej muaj muaj cov niag hauv paug ntoo no na, ho ces nws pheej dai dai cov hauv paug ntoo no na. Tau dab, tam sim no ces tau lug na, ua ib tsis lais na. Tau kiag lawm, ua, ua. Tau kiag. Ua, tam sim no ces peb hla dhau lug sab tim no tag na. Tus me tub me aiv kuv aub ces yog tus no na. Me tub, ab puas, tig lug saib no. Me tub ntxawg, ne koj puas ntshai? Tsis ntshai ntag. Ua, hais tias tsis ntshai na, nws hais na. Nws me yog tus pem no na, nws me yog tus no ces kuv aub nws na, kuv ev nws na ces kuv ev nws ces wb los dhau sab tim no ntej lawm yom. Ces txiv laus ho mus tos txiv laus tus vauv thiab, ces thauj cov khoom tag los ces no na, ces peb yuav mus teb na. Tam sim no ces peb twb lug mus tsev na, peb twb lug mus tsev ces txiv laus ho tseem nkuam lub nkoj phuaj no mus tog puab cov ob peb tug tid, ces vauv ho tsis ua luam dlej. Puab lug txug no na. Tam sim no ces txiv laus peb tog tau cov me nyuam lug txug no na. Haib tag tag, haib tag tag. Haib tag tag na. Hli koj nrov plog. Nyiam kom ces twb yog koj txiv laug nyob sab tod xwb. Lwg txug de. Ces peb yuav mus tsev os, ces sib ntsib li no xwb na. Lwm zag peb mam li, kuv mam li coj mej rov qab lug saib dlua na. Yog muaj dab tsi ces mam coj mej lug saib dlua na. Tuav mas, yog koj tsis paub tuav ntsis ces koj tsoo thooj nkaus hab. Niam tij, niam tij, twb tias li xov tooj twg. Xav tsam, xav tsam, xav tsam, puag hnub koj txais ha. Puag li koj nkaag sab tod. Niam tij twb tas niam tij keeb keeb niam tij ces. Xav luag tag tag lauj. Peb mas hla lub nkoj no peb mas xav xav luag ib chim mas peb ntshai ib chim lawm. Me tub, koj puas xav luag me tub? Tub puas ntshai? Tub ntshai kawg na. Peb tus tub ntshai hab no. Puas ntshai hab li? Li koj puas ntshai li? Ua lab cais txais nkaus ntoo li ntag yom. Ces li ntawd xwb na, sib ntsib no xwb na. Hab.